hari sudah petang. Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai Dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat, dan ombak menyebur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu, Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan Dia dan berkata kepadanya, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Saya ucapkan shalom kepada Bapak dan Ibu guru tercinta dan teman-temanku yang saya kasihi. Perkenalkan, nama saya Esther Ranu Ayu Ningtyas, kelas 2A, Sekolah Dasar Katolik Caritas 5, Surabaya. Pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan sebuah firman Tuhan yang terambil di dalam kitab Injil Markus pasal 4 ayat 35 sampai dengan 41 dengan judul Angin yang Ribut. Waktu itu hari sudah petang, dan tiba-tiba Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Kemudian mereka meninggalkan semua orang, pergi dan membawa Yesus beserta mereka dalam perahu. Lalu tiba-tiba terdengar gemuruh, dan mengamuklah taufan yang sangat dahsyat serta ombak menyebur masuk ke dalam perahu, sehingga tanpa terasa perahu itu mulai penuh dengan air. Padahal waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam dalam perahu. Maka murid-muridnya panik dan ketakutan, membangunkan Dia dan berkata kepadanya, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa?"
Ketika itu Yesus pun bangun sambil menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Kemudian angin itu tenang dan danau itu menjadi teduh sekali. Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Dan mereka semua menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini, sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Wow, cukup seru ya kisah Yesus dan angin ribut ini. Dari sini kita belajar banyak loh, yang mana peristiwa yang dialami oleh murid-murid Yesus ini menggambarkan kehidupan kita pribadi, dan angin taufan yang dimaksud adalah tugas serta tanggung jawab yang terkadang datang tak menentu mengikuti arus. Sedangkan Yesus menggambarkan sebagai seorang penolong. Dalam peristiwa ini ketika perahu yang mereka naiki diterjang ombak dan taufan. Ketika panik, mereka ingat untuk memanggil Yesus Sang Penolong untuk menenangkan angin tersebut. Jadi kita harus percaya dan yakin bahwa Yesus sanggup menolong kita di dalam setiap persalahan kita pribadi. Yesus sanggup memberikan jalan keluar atau solusi dari setiap permasalahan yang sedang kita hadapi. Demikian firman Tuhan yang bisa saya sampaikan dalam kesempatan kali ini. Tetap andalkan Yesus dalam kehidupan kita hari-hari. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Selamat merayakan bulan Kitab Suci Nasional.